Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Yes! Ito ang K5
radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Langaw. Wala problema. Langaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifay. Kumusta na kamuda? Panyaga na? Or manog panyaga pa lang? Welcome na sa aton nga pagpangalagad sa subong edisyon na mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Subong edisyon sa aton nga pagpangalagad Agosto 28 na. Bidasig no? Sa Domingo, pizza 1 na sang September. Welcome na sa aton nga pagpangalagad subong adlaw Miyerkules. Mga balita kag mga informasyon aton sini gadulong subong nga aga. Subong nga udto. Welcome na sa aton nga pagpangalagad ha. Ang update naton sa pag-service ang warrant of arrest sakay Apollo Kibuloy. Hindi maguntat ang Philippine National Police ha. Ang Philippine National Police will not stop. Hindi maguntat. Will not stop. Sa pagpangita sang fugitive nga si Apollo Kibuloy sa
Sa sulod sang 30 ka hektarya nga compound dito sa Davao City despite sang court order na nagasiling sa polis nga magalin i-remove ang mga barricade sa area. Kay Police Brigadier General Roderick Alba, spokesperson sang Task Force Tiknon Alpha. Ang police operatives nga nag-search sa compound ni Kibuloy ang wala pa ma-pull out at hindi pag i-pull out ina-acknowledge sang PNP ang Temporary Protection Order nga ginisyo sang korte Branch 15 sang Regional Trial Court sa Davao. Apang ila gina-clarify nga ining Temporary Protection Order hindi ini makapauntat sa pag-enforce ang warrant of arrest sa kay Kibuloy kag sa iya sini mga kaupdanan na. Padayon ang trabaho sang kapulisan sa pagpangita kay Kibuloy. Ang Davao City Regional Trial Court Branch 15 ang pagwa kahapon nga kag nag-order sa PNP sa pag-remove sa mga barriers around sang KOGC compound na ini naga-hinder sang exercise sa mga members sang religious, academic kag property rights. Ang Temporary Protection Order nga ginisyo also nakahatag direktiba sa PNP to immediately cease and desist from any act of omission na naga-threat sa kabuhi, liberty or security as well as sang propiedad sang petitioner. Ang order was issued in the context of July petition nga gin-file sang KOGC ag sang Jose Maria College Foundation na nagahingyo sang writ of amparo and alleging that the PNP and the Department of Interior and Local Government nagapost kuno sang threat sa mga grupo dito sang kabuhi nila, liberty and security sang mga petitioners. Sunod naman sa pulis nga wala sang obstruction sa passageway. In the libre ini wala sang problema. There will be no lit up. Sa side sa mga pulis operation, agod to dakpon si Kibuloy nga wanted sa kaso nga abuse kag trafficking charges. Di ginadipinsahan nilang ila sining desisyon konsesan o magauntat. Kaya ang ultimate nga objective sa Philippine National Police is to really deliver the subject sang warrant of arrest. Si Apollo Kibuloy nga adsanto ana spiritual advisor ni Presidente, former President Rodrigo Duterte, ang nag-reject sa mga summon sang Senado, sang Senate panel by inquiry nga naga-investigar sang alleged nga abuse at trafficking sa mga babae nga mga members sang KOGC ni Apollo Kibuloy at iban pa nga mga matakas nga opisyal. Samtang ang National President sa Integrated Bar of the Philippines meanwhile nagpahayag nga ang police can stay. Ang IBP National President nagambal nga ang mga pulis magapabilin sa KOGC compound sa Davao kung mayara sila rason if they have any reasonable ground na si Kibuloy is inside the premises. Kung ang mga otoridad wala pa makatapos ang ila sini nga pagpangita kay Kibuloy. Si IBP National President Attorney Antonio Pido nagpahayag nga ang time frame para sa pulis sa pagpangita sa sulod sang KOGC compound nakadepende ini sa kalaparon sang propiedad as well as if ang pulis
may reasonable ground na si Kibuloy is still inside. Nagpabilin sila, no? How long they would have to stay? Samtang ang persona nga subject sang warrant of arrest para sa gyapon kag wala pa makuha ay ti ama ko ning mga mga 30 hektaryas nga compound na hindi basta-basta ang pagpangita sa suspect o kon sa subject. Hindi mabudlayan ng mga polis, that's why nga magapabilin sila. Si Pido ng payang KOGC leadership can also file sang kaso kontra sa police if there is evidence na ang operation was being done in bad faith. Kung ang tag-iya nagsoprer sang irreparable injury. Pero dapat nga probahan nila ini. So ay nga nagapanindogan ang Philippine National Police. Nagapabilin sila sa sulod sang compound at magapadayon ang ila sining nga pagpangita. Tangod sang ila sining nga intelligence report nga ara si Kibuloy. Ginlubong niyang kagulingon niya. O kung ara sa sadalom sang duta, sa underground or sa bunker or whatever. Iti may reasonable, may rason ang pulis na magapabilin sang ila sini operation bangod sa kalapad sang area mga kakifay. Bangod sini ang mga latest naton nga development, ang local development sini. May kahapon ang balita nga may kapin sa 100 ka mga pulis. Halin sa 50, halin sa ICPO. 50 halin sa IPPO. Ilang kabahin sang Civil Disturbance Team. Sa kagatos to kapon ang latest nga report subong halin sa Campo Delgado. Kaining mga 100 ka PNP personnel halin sa Police Regional Office 6 kay padala sa Pro 11 sa Davao. Ang hindi na madayon. Hindi na madayon. Hindi na madayon. Hindi na pagpadayonon ang pagpadala sa ila dito. Amo ning latest nga report nagikan sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang spokesperson sa Police Regional Office number 6. Hindi na madayon ha. Iti nakabato na sila sa informasyon alin sa National Headquarters na hindi na pagdayunon ang pagpadala sa kapin sa 100 ka mga pulis. Ay kang tanan sa padayon niya pagpangita, pag-search kang pag-survey sa warrant of arrest sa kay Apollo Kibuloy dito sa Davao City. Hindi na madayon ha. Latest nga informasyon naton mga kakifay. Okay, why na problema? Hindi na pagpadala ang mga polis to halin sa ICPO kag IPPO halin sa Pro 6 to Pro 11. Oras ato nga pagpangalagad mga kakifay, plus 11:17 na. Sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, diri sa aton sini nga pagpangalagad ang gin follow up naton. Report kapon nga ginransak ang Iloilo Supermart dira sa Tabuk Suba, Haro. Sabi ni nga abilidad nila, no? Nagagi sila sa flood control, tapos sa drainage system. Nakuha ang initial nga informasyon naton as of now, bayara na 1.5 million pesos ang nakuha sa mga nagransak sa Iloilo Supermart. Amo ning latest nga figure halin sa Police Station 9. 1.5 million ang nakuha sa mga nagransak. Ang nagkuha nila halin sa vault sa second floor sang Iloilo Supermart.
Amo ini ang ginkonfirmar ni Police Major Eduardo Siacon, happy sang Police Station 9, base sa latest nila nga investigasyon. Ang latest man nga investigasyon, wala pa sang lead, wala pa sila sa mga suspects o kon mga persons of interest ang mga kapulisan na naghimo sa sininga pagpangransak. Sabi no nga abilidadan, 1.5 million ang nakuha nila sa Bolt. E nag-agi sila sa flood control, lusot sa drainage, lusot sa idalom, tiltig nilang salog, nag-agi sa salog, nagsaka sa second floor, diretso sa Bolt, nga may sulod nga 1.5 million na pesos. Standby dugay-dugay sa mga update sini mga kaki 5. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 na Mbps. Ang mga latest nga report nagikan sa aton sini nga mga patrol reporters nga nagapalo up sini upod sa kay kaki 5 Ralph Mosqueda nga nagahiwat sa iya birthday sa buong adlaw. Ginapaybalo naton ang tanan-tanan naton nga mga tagpalmati nga subong adlaw si kaki 5 Ralph Mosqueda nagasaulog sa iya kadlawan. Why kita na? Mga balita kag mga informasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa buong auto. Madeklarar ang CDRRMC ipedalom sa state of calamity ang Iloilo City bangod sang dengue. Di ginabulobanta nga kapin sa 7 milyones pesos ang ipain kapondo para sa deklarasyon sa state of calamity sa Iloilo City bangod sa dengue. Samtang sa iban pa nga mga balita ang RPDEU, Regional Police Drug Enforcement Unit kag ang ICPO may pinakadako nga confiscation sang Cebu sa sulod sang 6 ka bulan. Cebu ay gauntat damo Cebu no. And by the way, update pa naton may kitanan sa pagransak sa Iloilo Supermart sa tabok sa Baharo. Si Mayor Jerry Triñas nagtanyag sang 250,000 pesos nga reward sa makatudlo sa mga suspect na nagransak sa Iloilo Supermart. 250,000 pesos ang ginpain ni Mayor Jerry Triñas para sa makatudlo kung sanday sino ang mga nagransak na nakakuha sa 1.5 million sa Iloilo Supermart tabok suba. Sabi ng mga abilidad nila no, na dumduman naton sa una ang Gaisano, Guangco bla dira sa city proper. Ang isa dira ka nagabaligya sa Bulawan ginransak man to, nagarintas na sang kwarto sa masunod nga building to sa isa ka hotel. Gintiltig man nila sa nga nakalapos na sa Kisame panaog sa second floor sang Gaisano, Guangco. Nakuha man to ang minilyon nga bilis ang Bulawan. Kari naman subongo, ikay kadalag ko sa drainage system naton dira sa tabok suba bla. Kamo na nga ginagyan nila lapos sa salog, lapos sa second floor. Grabe no. Standby sa mga latest development ni karon diri sa aton sini nga pagpanglagad mga kakifay. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500. DTX 500 Superior Antioxidant. Paano bala malikawan ang makamamatay nga kanser? Malikawan naton ini mga kaki-5 o nagatomar kita sang klinika, nagatomar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Ang kanser amo ang pagtubo sang abnormal nga mga cells nga badasig nga magdamo kag nagalapta sa iban nga mga vital organs. Kag ini ang may pinakamataas nga death rate
o kung posibilidad nga mapatay ang pasyente. Paano nagatuhaw ang kanser? Ang tanan nga kanser ang nagasugod sa pagkaguba sang DNA sang mga cells nga nagaresulta sa pagtubo sang abnormal nga cells kag ini ang madasig nga nagadamo kag nagadako hasta nga mangin bukol sa lawas. Ang padayon nga oxidative stress bangod sang uncontrolled free radical sa lawas ang nagaguba sang DNA kag ini ang nagaresulta sang cell mutations kag sa ulihi mangin carcinogenic. Paano likawan? Antioxidant ang pinaka-epektibo nga paagi para sa pagkontrol sang oxidation sa lawas. Ang DTX 500 ang may pinakadamo nga units sang antioxidant sa tanan-tanan nga mga food supplement. Wala sang may makatupong sa kadamoon sang nga 1.3 million ORAC units. Sinihalin sa polyphenols, flavonoids kag phenolic compounds nga yara sa disugared sugarcane extract kag ampalaya extract sang DTX 500. Ang DTX 500 ang may anti-inflammatory, anti-carcinogenic kag anti-mutagenic properties. Initanan ang pangontra sa pagtubo sang kanser. Agod malikawan ang pagkaguba sang DNA sang cells kag ang pagtuhaw sa mga bukol-bukol sa lawas kaangay sang cyst, myoma, tumors ka mag-DTX 500 ka. DTX 500 ang epektibo nga pangontrabatok sa kanser. Sa DTX 500 wala sang bukol-bukol, wala sang kanser kag tumor. DTX 500 di superior antioxidant. Di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. Pwede mo ma-order sa Shopee, pwede mo man ma-order sa Lazada. Kag idulong sang Shopee kag Lazada sa inyo mga puluyan. Available man sa pinakamalapit nga mga butika kag mga supermarket sa inyo lugar. Kag available man sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center sa Orby Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo. Available man sa Cosmart sa Kalinog, Iloilo. Available man sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Hasta mga produkto gani ni Dr. Ramil Oy, healthy kamo, wala kamo bratian ha. Pag nakapadayon ang aton sini nga Sapsoki Ayuda promo sang K5 News FM Iloilo kag sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center sa kada 500 pesos worth sang pagbakal nyo sa mga produkto ni Dr. Ramil Oy. DTX 500, D3 Bio, Spore Biotics, Extend Food Supplement for Men and Women, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, Mighty C, DTX Beauty Soap, Klinika Dio Fresh. May kada 500 pesos worth, may isa kamo ka kupon. May isa nyo ka kupon, mahimo magadaog kamo, isa dira madaog 10,000. Isa dira madaog 5,000 pesos, isa magadaog sang 3,000 pesos. Kag 12 ang magadaog sang tag 1,000 ka pesos. Kag 5 madaog sang Pre-Bio Coffee. 5 madaog sang DTX Coffee Mix. Kag 5 aman ang magadaog sang Klinika DTX Beauty Soap. Bantayan na masunod nga draw live diri sa K5 News FM 88.7 Iloilo City, K5 News FM 89.1 Pasig City, K5 News FM 105.1 Miagao Iloilo, K5 News FM 88.7 Sara Iloilo. Magabalik kita dugay-dugay mga ka-K5. Asang report ni K5 Ralph Mosqueda. Pagbalik naton, standby na, magabalik kita dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.
Foro de los Pueblos no nananamian ko na sila kaya kay Sir Rey kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, iguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera sa buong K5 K588.7 na ano gid ko sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay halin sang 2022 hasta subong ya K5 ko pagbugtaw ko pa lang nga sagaya bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko Tapos sa mga produkto ni Dr. Amil, nagamentinans ko sang D3 kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom, yung ako na bala. Ang bala sa tao, yan lain magkayahutog basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations. Padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters. Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, inyong majority leader, maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work.
Bugtaw ron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May maginabat yan naman na. Oo. Pipili ko kumati, maganisa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-star sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, daw na namian ako kay ginaknalit so nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, ang mga lingwahe, lang hindi ko abi kabalogin mag-kraya. Pero manami bala sa Balasagon, kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Ang Poro de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Rega kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na yan. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkaya ko itong basta kaya nagakadlaw lang kuya. Mamla, bisan ng mga katigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko, lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sinuna na yun, makatandog na radyo ko sa sunod. Ako sa liwat si Ninita del Prado, solid nga taga K5 88.7, kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations. Padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's about freedom. It's a song about love. 3-0 by 100
100% vitamin D nga nagapabaskog sang resistensya. D30 nagapabakod sang tulaan. D30 nagapanami sang pagdako. D30 para sa aton mga anak. D30 bakal na sa mga butika. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 11:40 na. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Ako ay Along-along kay ambal ni Sir Fred Pasgala maulanon subong didto sa area sang Pututan. O inay lang ha sa mga naga-drive subula, naga-biyahe, maulanon ang sitwasyon didto sa Banwa sang Pututan. Ambal ni Sir Fred Pasgala Diocampo. Along-along lang ha sa pagbaniho sa salakyan. Mayong udto mandira no sa kay Paribiboy Cadiz. Nagapamati subong sa Barangay East Baluarte sa distrito sa Molo. Sala na Paribiboy. Ano sudan na panyaga? Ako ngayon nag-iisa, nais kong Naga-standby na si Kaki5 Ralph Mosquida sa dugang nga mga update di kag mga balita anong latest investigation isang Police Station 9. Ang Police Station 9 diri na siya sa may Kwanbla MH del Pilar Molo. Haro yang Tabok Suba. Ang mga barangay sa Tabok Suba dito tanan dala niya hasta man diri sa Kwane. Ako Luna, Benedicto ng ilaw makay panglaw. Komisyon Sibil no sakop ni sang Station 9. Latest investigation nga 1.5 million na nakuha nga nakasulod sa vault sa second floor Ituro sa Iloilo Supermart. daan. Ag si Mayor Jerry Triñas nagtanyag sang 250,000 kung sino makatudlo sa mga suspect. Ay subong daw ay gid suspect ang mga pulis ha. Yung suspect lang nila to siguro ang tobi kagang bara eh. Ako ngayon Rana si Kaki5 Ralph. Check nato ng dugang sini nga mga informasyon. May kang tanan sini mga Kaki5. Si Kaki5 Ralph Mosquida. K5 News FM. Kampiyon report. Kaki5 Ralph, happy birthday. Thank you Kaki5 Jan. How young are you? Why pa nakasulod sa kuana? Sa ligang 40 above. How young are you? May mga nagadebate bla. Birthday celebrant or birthday celebrator? Ang ako mambal birthday celebrator. Birthday celebrator. Birthday celebrator si Ralph Mosquida. Hindi kay birthday celebrant. Correct. Birthday celebrator is the right term. Correct, get. Hindi kay iban na. Malyan dia ang birthday celebrator raw. Kuti mo na mo, birthday celebrator ang right term. Hindi nga birthday celebrant. Correct man. Correct. Ate, sige. Why kita da? Nagapanengkaras kami ni Kaki5 Jason, ni Kaki5 Karen, para matudlo ining mga suspect, para makuha na mo ng 250,000 bisan pa paano nga reward ni Mayor Jerry. Oo, te. Galing duwaay gida. Why no? Ang polis daw, blanco, no? Blanco. Di silingin isang kilala ko, higher please. Nubo ko no ang 250,000. Nubo kag ako ya daw banta ko abilidadan ng mga tao ni. Hindi nila og lahog kay 5 dyan. Okay, hindi ni siling ordinaryo lang ang mga minor de edad.
Kaya kitaas ka nang sa drainage to. Kaya ni kag hindi ni banda ko daw pangayaw. Doon naman mo to sa una dira sa Megisano, Guangco. Oo, okay, doon naman ko to sa una. Oo nga, nag-rentas na, nag-check-in sila sa kilid na. Kung may hotel na sa kilid. Oo. Ginbakbak nila, agis sa Kisami sa Gisano, sa naog sa second floor. Nakuha tong pila ka milyon yung worth sang alahas to. Oo, acetylene gang to tawag nila sa una eh. Oo, acetylene gang to ya. Oo. Niya, no? Ano tawag sa niya? Aria, kuhanin ko mo, termite gang. Termite gang. Oo, anay nga kapang ut-ut lang. Base sa sunod lang, inaw. Oo. Igang. Oo. Anong police station 9 no? Ang sakop ng Tabok Suba? Yes, sakop sang police station number 9 sa kay police Major Edgar Siacon K5 dyan. Oo. Kaina, ginkadtoan na mo ng management sang Iloilo Supermart, may bargain araw-araw. Garing alin kami sa Tabok Suba, gintudlo kami sa Ilong Supermart. Supo ni, may bargain araw-araw. Aton gid ini. Ito man aton gimana yang Iloilo Supermart iti 100% Ilonggo ng tagiya mo. Mga Key Brothers. Amo nang tingala ko ning malwan ning mga tawo ang mga members sang Key Brothers bla. Pamilya Key no. Kawatan pa sila. Gin naman ang naging katuan namon dito sa opisina nila sa Tabok Suba. Ambal dito kay ina alang-alang ko ng manager. Siling nga way ka duty, naglayan ko ng matiyag niya. Ikaduwa, ti ara man dira ang assistant store manager. Ti way man siyang pahayag kag gintudlo sa main office. Katuwa naman sa main office para nga makakuha makita sang statement kay K5 dyan kay kung magamunib lang senaryo nga ti do na balaan nila kung paano sudlon bala base palayo lang base kung may mga halit sa ila sininegosyo kati balaan ta nga perti ka kilala na iling Iloilo Supermart kon mga groceries K5 dyan mo barato kag ti damo ila sining mga customer base bala kay sa kasubong sining insidente may mga iban bala nga mga malaing elemento bala nga mga halit bala sa ila K5 dyan do nga ti hindi naman maabot siguro sa punto nga mo ng mga magkalainabo pero nabalaan kung paano bala sudlon kag kung ano ang pwede maobra sa mga kriminal kung may tuyo sila diri sa aton sa syudad sa Iloilo. Hindi naman sa Iloilo Supermart K5 dyan base sa mga establishment na diri sa aton sa syudad sang Iloilo. So pero wala gid may ma-issue sang statement sa ila regarding sa sining natabo kasi kahapos-hapos man ang galisudlon K5 dyan nga masulod ka lang sa drainage tapos pangitaan mo tong exit sa ilang drainage tapos turtultigo mo na tong kabilya sulod tapos makasulod ka na sa ila sining mall sa establishment tapos taway mapagawa mo dito sa kwan sa exit mo to kay hanggod-hanggod nga drainage mo nga kwan. So diri lang nga aspeto amo ni ang ato sining luyag ibaloon pero wala gid may nag-issue sang statement sa Iloilo Supermart K5 dyan pero kaina nalabot naton si Police Colonel Kim Ligada ang ato sining ICPO Director regarding sa mga plano niya diri kag anong mando niya sa Station Commander sa Haro Police Station 9 sa kay Police Major Edgar Siacon. Siling niya ati ang hindi lang man siling ati minatabo sa Iloilo Supermart so ginapabantayan niya ang iba't pagiging mga malls K5 dyan. Do nga ti ining termite gang sigurado after nila tira di sa Iloilo Supermart hindi sila di magtira naman mo palinong-linungon naman nila paano nila mambal nga termite gang na kay way gani sa kilala kung sino timo nang mga initial nga naggulo ang information una nagin nga lang ngalanan titigin base nila sa mga gimpang sulod yung mga gaisanong nagliligad amo nang mga modus bala nga ginamatamat tiltig bala K5 dyan daw nga may nakam na batsagama kuno sa mga gwardya ang area to nga may nagatiltig kuno may pila ka mga nakamutik tingaring daw why nila ginmind bala K5 dyan ang mga anggulo man lang kon kita palantawon kag simpre sa policeman niya part ang nag-obra sang drainage kiti balaan niya gali nga obra mo na drainage tapos balaan mo da karon nga may buho gali to K5 dyan nya kapos sa sudlon isa ina at the same time kang nagauyat sang floor plan sang establishment kag iti kun balaan niya nga didto mambal nga ang buho to digis nga tamburong na itong butang namon so igo ang tawo to kung magsulod pwede ka mo to kakamang-kamang kung in kaso bala nga
may palagyuhan ka mo, may panaguan ka mo para sa sa pagpanago ni Kibuloy blang nga durong mga sulsuran K5 dyan. So mga muna galing nga mga estilo sa pag-obra sa ila sining mga building do nga magsalom-salom ka to sa drainage sa tubig to, limpyo man to ni magitaman kay ko. Paggagawa mo may 1.3 million. Oy gani ka pare yung declaration. Actually ginangaga 1.5 ko na sa buong naman. Ato kami sa vlog na lang taon ni Major Siako ng Blatter. Ginakigan niya tong iyang pulis. Siling niya nga muni 1.3 kahapon tapos subong 1.5 naman. Ti siling niya sa deklarasyon isang Iloilo Supermart. Ti siling ko doon nagasaka basi ko pati ang Sinintimos play isip pa nagdigagay pa na isip gorong Sinintimos. Si basi ayawan sila kay isip sa Sinintimos mo. Base na muna nga nagdugang ang Sinintimos kaya naglabot sa 1.5 keeper dyan alin sa 1.3. Ang 1.5 nga ini sa bilog na ning adlaw nilang kuan nga income. Piling ko hindi guro sobra pa guro. Base sobra base kon may lamot gasira ang mga bangko taga alas 3 hapon mo. So gina-deposit na nila dayon before nga mag-close ang bangko no. Siguro amo nang wala ma-deposit ang mga halina na alas 3 sa pag-closing nila. Yes, Ti damo-damo nila sila customer K5 dyan mo. Damo sa Silyona, Sinintimos. Ti mo na nga naka-cop up sila sang 1.5 million kuno naman kay nasa latest ka K5 dyan. Ang termite gang from kuan kuno ini sila from Cordillera province. Grabe. Kalayo-layo sa kinalilan lama mga awat lang sa diri sa Iloilo. Tiki hindi laman Iloilo operation bilog man nga Pilipinas kuno. Nationwide kay sila ni expert sa pagpangmina bala pag obra sa mga tunnel regarding sa muna so do kahapos lang sa ila so diri sa kay Police Colonel Kim Ligada yari balikan tala na dugay-dugay basi malang alang ta ka K5 Ralph no. Yes K5 dyan balik kita sa imo after naton sang Mighty C Network News bala. Okay birthday boy. Thank you K5 dyan. Okay. K5 News FM Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat standby ka mo mabalik kita kay K5 Ralph Mosqueda pagkatapos aton nga Mighty C Network News. Standby na mga K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa music. Mga K5 daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na hindi ako ka. Wala na ba tabo siya ko daw. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina na kabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magkita pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkata ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C
para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At mahalaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan, Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX. Ang oras sa buong Pilipinas ganap na ang alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Gani Oro. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliates stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa ulo ng ating mga balita, kinwestiyon na may kinalaman sa confidential funds hindi sinagot ni Vice President Duterte sa budget hearing ng Kamara. Bureau of Immigration kinumpirma na nasa Indonesia si dismissed Mambantarlac Mayor Alice Goo. AMLAC magsasampa ng kaso kay Alice Goo sa mga susunod na araw. Job fair na inilunsad ng TESTA sa Negros Oriental naging matagumpay. Walang human rights violation sa PNP operations. Marcos sa operasyon ng PNP sa KOJC compound. Department of Health nilinaw na wala pang kumpirmadong kaso ng Mpox sa Eastern Visayas. Mga pagpapatupad o pag-implementa ng pagpataw ng multa sa mga motoristang walang load, walang RFID, ipinagpaliban muna ng DOTR. Supermarket sa Iloilo, pinasok di umano ng termite gang. Tinatayang 1.3 million pesos na halaga ng pera ninakaw. Sasakyan ng polis sa Rojas City, ninakawan service firearm at pera tinangay. At pahinante patay matapos tumalon sa sinasakyang truck sa Antique. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Ako naman ang inyong tagapagbalita, Gani Oro. Sa detalye, itinanggi ni Vice President Sara Duterte ang pagsagot sa mga katanungan hinggil sa confidential funds ng Office of the Vice President sa isinagawang budget hearing ng Kamara. Ayon kay Duterte, hindi umano tamang tanungin siya tungkol sa naturang pondo dahilan saan layunin lamang ng nasabing hearing ay ang 2025 budget ng kanilang opisina na aabot sa 2 bilyong piso at hindi ito kabilang sa confidential funds. Sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Appropriations, ipinakita ng COA ang inisyo nitong Notice of Disallowance sa 73 milyong piso na halaga ng confidential funds na ginastos ng Office of the Vice President noong taong 2022. Kinumpirma naman ng Bureau of Immigration na nasa Indonesia si dismissed Mambantarlac Mayor Alice Goo. Ang detalye na balita hatid ni K5
Jack Solano. Kinumpirma ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco na mayroon silang natanggap na impormasyon na nasa Jakarta, Indonesia ngayon si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ginawa ni Tansingco ang pahayag sa isinagawang inquiry ng subcommittee ng Justice and Human Rights kung saan binusisi ng mga senador si Sheila Guo kung saan ang lokasyon ng dating alkalde. Inamin rin ni Sheila Guo na kasama niyang tumakas at lumabas ng Pilipinas si Alice Guo at si Wesley Guo. Sila ay parehong isinasangkot sa iligal na operasyon ng Pogo sa kanilang bayan sa Tarlac at inuugnay rin sa sinalakay na Scam Hub o Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ito si K5 Jack Solano para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Olongapo, K5 News FM. Nakatakda ng magsampa ng kaso ang Anti-Money Laundering Council o AMLAC laban kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ilan pang mga personalidad na sangkot sa raid na Philippine Offshore Gaming Corporation sa bayan ng Bamban. Sinabi ng AMLAC Investigating and Enforcement Department Deputy Director Adrian Arpon na kanilang naisampa na ang civil forfeiture. Para naman sa criminal case na money laundering ay nagkikipag-ugnayan pa sila sa mga iba't ibang ahensya at inaasahan sa mga susunod na araw ay maisasampa na ang kaso. Noong nakaraang buwan ay pinag-utos naman ng Court of Appeals ang pag-freeze sa mga bank accounts at personal assets ni Guo at dalawang iba pa dahilan sa pagkakasangkot na mga ito sa operasyon ng iligal na Pogo. Sa iba pang balita, Javier na inilunsad ng TESDA sa Negros Oriental naging matagumpay. Ang detalye na balita hatid ni K5 Shara Humilio. Maayos at matagumpay na ginanap ang isang araw na job fair ng TESDA Negros Oriental noong Martes, Agosto 27 ngayong taon sa Robinson's Place, Dumaguete City. Dinagsa ang naturang event ng mga aplikante mula sa iba't ibang lugar na umaasa na sa pamamagitan nito ay makakuha sila ng maayos na trabaho. Daang-daang bakante trabaho ang inialok sa TESDA job fair para matulungan ang mga walang trabaho at nahihirapang makahanap ng trabaho. Sa akbang na ito ng TESDA, nais ng mga aplikante na sila ay matanggap sa kanilang mga ninanais na trabaho upang makatulong sila sa kanilang mga pamilya. Kanin si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Negros, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Sa iba pang balita, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wala umanong human rights violation sa naganap na operasyon ng Philippine National Police PNP sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Ayon pa sa Pangulong, walang armas at hindi gumamit ng tear gas ang mga polis sa paghahanap sa compound ni KOJC leader Apollo Kibuloy. Iginit pa ni Pangulong Marcos na ang isang paraan para mapanatili ang kapayapaan ay masiguro na ligtas at secure ang lugar dahil sa meron itong 30 hektaryang compound kaya't kailangan ng maraming tao at hindi ito maaaring gawin lang ng isang dosenang pulis. Kasabay nito na nanindigan naman ang Pangulo na walang halong politika ang pag-aresto kay Kibuloy. Nilinaw naman ng DOH na wala pang kumpirmadong kaso ng impact sa Eastern Visayas. Alamin natin ang detalye sa balitang hatid ni K5 Reggie Malinaw. Nilinaw ngayon ng Department of Health Eastern Visayas na mga naunang ulat na mga pinaghinalaang kaso ng impact sa rehiyon ay wala pang kumpirmasyon. Ayon sa ahensya, dumadaan pa ngayon sa masusing obserbasyon sa ospital ang 4 na suspected case kung saan ang mga nakukolektang specimen ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RESO ay ipinapadala sa Research Institute for Tropical Medicine sa Metro Manila. Dagdag pa ng ahensya na habang naghihintay ng kumpirmasyon ay patuloy na sasailalim ito sa isolation hanggang sa maisapinal at makuha ang resulta mula sa RITM. Kasabay nito ay muling nagpaalalang gagawrahan sa kahalagahan ng pag-iingat ng publiko at pagsunod sa public health standards. Nananawagan naman ito sa publiko na maging mapagmatsyag sa naglipa ng fake news kaugnay sa naturang sakit. Para sa YTC Network News, ito si K5 Reggie Malinaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM.
Iniurong muna ng Department of Transportation o DOTR ang pagpapataw ng multa sa mga motoristang walang RFID stickers, gayon din ang walang sapat na mga load para sa mga toll gates. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, nasa October 1 na lamang nila i-implementa ang nasabing utos sa halip na sa August 31. Dagdag pa ng kalihim na ang pagpapaliban ng pagpapatupad ng Joint Memorandum Circular No. 2024-001 ay para magkaroon ng mas maraming oras ang mga tollways na ipaalam sa mga tao ang bagong panuntunan. IC Network News. IC Network News. Supermarket sa Iloilo, pinasok di umano ng termite gang. Tinatayang 1.3 milyong pisong halaga ng pera, tinangay. Detalye na balita hatid ni K5, Kim Kaluyo. Hindi bababa sa 1.3 million pesos ang halaga ng pera na ninakaw ng pinaniniwalaang termite gang matapos pinasok at rinansaka ang Iloilo Supermart sa Barangay Tabuk, Suba, Haro, Iloilo City, Agosto 27. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Police Major Eduardo Chacon Jr., ang hepe ng Police Station 9, dumaan sa drainage system ang mga sospek kung saan gumamit ang mga ito ng lagaring pambakal, digging bar at iba pang panghukay. Dagdag pa ng kapulisan, tinatayang 2 linggo ang pag-clear sa drainage na tinatayang 100 metro patungo sa nasabing supermart. Pahayag pa ni Chacon, tinitingnan rin ang posibilidad na may inside job na involved sa nasabing pagnanakaw. At para sa MyTC Network News, ito si K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Sasakyan ng pulis sa Rojas City, ninakawan, service firearm at pera, tinangay. Alamin natin ang detalye hatid ni K5 Angel May Ciudad. Ninakawan ang sasakyan ng pulis na nakapark sa gilid ng daan sa Barangay Bulo, Rojas City. Ayon sa report ng Rojas City PNP, nagpark ang pulis dahil pumasok ito sa loob ng simbahan. Laking gulat na lang ng pulis nang pagbalik na sira na ang bintana ng kanyang sasakyan. Sa investigasyon ng pulisya, natangay na magnanakaw ang service firearm ng pulis na nakalagay sa kanyang bag at mga pera. Sa ngayon, hindi pa matukoy ng pulis kung sino ang nagnakaw sa kanyang sasakyan. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. Network News. Pahinante patay matapos tumalon mula sa sinasakyang truck. Ang detalye ng balita hatid ni K5 Jojin Morillo. Patay ang isang pahinante na kinilala kay Jonavan Pedro, 33 anyos, matapos tumalon sa sinasakyang delivery wing van truck. Tinatayang alas 3:20 ng madaling araw noong Agosto 27 sa Barangay Calacauno, Hamtic, Antique. Lumalabas sa investigasyon ng kapulisan na pagdating sa kurbadang parte ng lugar, biglang bumukas ang left wing ng nasabing truck at kumalat sa kalsada ang kargang bigas at feeds. Nalaman rin na nagmula sa lungsod ng Iloilo ang wing van truck na puno ng bigas at feeds na papunta kung sana sa bayan ng Sibalo, Antique upang mag-deliver. Dahil sa pagkahulog ng mga karga, biglang naalipungatan ng natutulog na pahinante. Rason na tumalon ito sa sinasakyang truck at nakatamo ito ng major injuries sa kanyang ulo at dibdib na nanging dahilan ng kanyang pagkamatay. Para sa MyTC Network News, K5 Jojan Kabatingan Murillo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Antique, K5 News FM. Sa isa pang balita, hinikayat ni dating Senador Antonio Trillanes IV na isailalim sa impeachment si Vice President Sara Duterte. Sa expose ni Trillanes, naniniwala umano siya na panahon na upang magsagawa ng impeachment sa Vice Presidente. Umalingaw-ngawa na sabing panawagan sa gitna naman ng isinagawang pagdinig ng House Committee o ng House of Representatives tungkol naman sa budget ng Office of the Vice President o OVP para sa taong 2025. Tila nagkaroon kasi ng tensyon sa pagitan ni Duterte at ng Teachers Party List Representative Franz Castro nang magtanong ang huli tungkol sa paggamit ng confidential funds ng OVP noong taong 2022.
Balita naman abroad. Kinumpirma ng otoridad ng North Korea na personal na sinaksihan ng kanilang presidente ang isinagawang test fire para naman sa mas pinagandang 240mm rocket launcher system. Ang nasabing system ay pinaniniwalaan na mas malakas at madaling gamitin ayon sa State News Agency ng KCNA. Magugunita na dito lamang linggo ay tinest din ng North Korea ang kanilang panibagong suicide drones at hinikayat ang mga researcher na gumawa ng artificial intelligence para sa mga unmanned vehicles. At sumayin nyo na ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Magbabalik ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Rojas, ang tabayaran ng pagbabalik ni K5 Roldan Villarreal sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ako naman ang inyong daging tagapagbalita, Gani Oro, para sa kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. You're listening to 88.7 K5 News FM. K5. Kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:15 na sa hapon ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para makontrol ang inyo diabetes. Mag DTX 500 adlaw-adlaw kay maayo gid ini sa diabetes ang DTX 500. Kag kung gusto niyo makatulog kamo kon gabi sang mahamok, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Ang ining portion mga ka-K5 ginadulong sa inyo sang D3 Bio. Klinika D3 Bio. Naka-star ka bala sa balahaon kag matubig nga lugar. Nga paborito nga balayan sang lamok. Taas balang hilanat mo kag may kaupod nga sakit sang ulo. Pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May na obserbaran ka balang pulang rases nga nakatubo sa imo guya kag dugan. Ini tanan ang sintomas kag patimaan nga basi may dengue ka. Mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag ginpabanan sang vitamin D3. Nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties labi na gid sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio. Ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da nga ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ang halin sa D3 Bio
gina-consider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa kalikasan. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ini ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K isa sa mga fat-soluble vitamins nga nagapugong sang sobra nga bleeding o pagdugo kag kung nadinggi ka. Ginapanami sang D3 Bio ang absorption sang mineral kag calcium nga gabulig proseso sang platelet aggregation nga gabulig man maalikawan sang lawas ang bleeding kung maimpiktar ka sang dinggi. Tinluan ang augsaran para di pag-agyan pagbalayan sang lamok nga kadala sang dengue virus. Iwasan mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton nga balay. Kag mag D3 Bio superfood supplement para layo ka sa dengue. Gusto mo hindi magkadingge? Gusto mo hindi ka magbalatian? Mag D3 Bio ka. Klinika D3 Bio amo ning kinahanglan naton sa mga panahon na para sa malikawan naton ang mga baratian. Ang D3 Bio ang kampiyon ng kombinasyon parisa naton sang Mighty C. Ang Mighty C alkaline based nga vitamin C nagapapag-on sang aton nga resistensya, nagapabakod sang aton nga immune system para nga hindi kita magbalatian. Mighty C syrup para man sa mga kabataan. Mighty C isa sa mga kampiyon nga vitamin C kay produkto ni Dr. Ramil Oy. Ang kombinasyon, ang kampiyon nga kombinasyon sang D3 Bio ag sang Mighty C amo ning kampiyon para sa healthy naton jalawas mga kakifay. Ang klinika D3 Bio kag Mighty C di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee o kon sa Lazada, idulong sang Shopee kag Lazada sa inyo mga puluyan. Available man sa klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center diri sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, Orbi Street, Miagao, Iloilo, Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag sa klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center dira sa Salvation Street, Pasig City. Sa mga food supplement nga di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy, healthy kamo wala kamo bratian. Importante adlaw-adlaw nagatumar kita sang D3 Bio kag Mighty C para malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo kag iban pa nga mga bratian katulad sang dengue sa karon. Balik sa iyo. Ara naga-standby si Kaki 5 Ginny Kauyunan. Check naton siya kay ang Iloilo City paidalom na sa state of calamity bangod sang dengue. Subong man ang pag-declare blasado sang state of calamity man sa Iloilo City, nagkatanan sa pertussis ginlip na. Kay bulos subong state of calamity naman bangod sa dengue. Ara si Kaki 5 Ginny Kauyunan, check naton ini anay. Standby Kaki 5 Ralph Mosquida. Kung mga bago nga mga balita subong gin-declare na kano ka kinanglan sang pila ni 7 ka milyon para sa pag-away sang dengue diri sa aton sa siyudad sang Iloilo. Ang aking nilalandas sapagkat ako'y sabik sa aking sinila. Ngayong nga po lang sa aton mga live viewers via on air kag online. Nagapamatagid subong dira sa inyo sa mga katapos ang K5 News FM Taxi Patrollers. Ayaw nga po gid subong man sa mga katapos ang WBTC Western Visayas Transport Cooperative. Kumusta mga parikoy yung biyahe? Along-along lang, hinay-hinay lang, importante nga makaabot kita sa aton kaladtuan nga safe. Sa landas
Naka-standby na si K5 Ginny Kauyunan, ang aton niya koneksyon nagikan sa Iloilo City Hall. K5 News FM, Hampion Report. K5 Ginny. Yes, K5 John, no? So pag-ulang gid in paitala na sa state of calamity ang Iloilo City bangod sa dengue K5 John. So ginaprobahan na sa nga bukos nga konseho ang resolusyon nga ginpasar sa aton nga Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council K5 John, because nga mo na gani nagataas ang kaso sa nga dengue diri sa may Iloilo City. So ang ginaprobahan man nila K5 John ang budget agud nga mag-utilize pula kay Fabson magamit sa ning pagbato sa dengue is 7,040,000 kay Fabson ang budget na gina-allocate para dire, which is according to the City Health Office kay Fabson na paggagamiton sa pagbaka sa mga testing machines, mga pulong, mga necessary kits, testing kits agud nga matap na ini nga dengue kay Fabson. No? So amo na kay Fabson na yara na sa state of calamity ang Iloilo City bangod sa dengue kay Fabson, and magluwas man kay Fabson sa dengue gi-lift naman sa Iloilo City Council ang state of calamity bangod man sa Pertosa sa kay Fabson, because this past few months wala na sa may na-record nga kaso ang City Health Office bangod man sa Pertosa sa kay Fabson. Okay, so why na sang pertosis o dinggi naman? No, yes, okay. So pilang ginpayan sa city government sini 7 million? 7,040,000 kay Fabson. Amo na ang total budget ina-aprobahan sa City Council pag-ulang gid kay Fabson. Para ni sa dinggi ano mamakal sa bulong sa dinggi? Mabakal sila kay Fabson sa mga misting machines, testing kits, mga other necessaries na kinahanglanon agud mabatuan ni pala kay Fabson ang dengue. Specifically ini missing machines kay Fabson agud ni panghatag sa mga estudyante sa mga bulutuan sa mga barangay bala kay Fabson. Ang may bulong na bala kay Fabson agud mapatay mismo ang dabo kag ang mga breeding places diri kay Fabson sa may Iloilo City. Kay based sa record sa aton City Health Office yara na kay Fabson no malapit 1,000 na ang kaso sang dengue diri sa may Iloilo City, kag apat na ang na-record nga napatay, which is 50% na nga mataas sa kay Fabson kung i-compare sang last year. So it's time na para mag-step up ang aton nga City Health Office as well mas na aton local government unit na mag-declare na sa state of calamity before it's too late wala kay Fabson. Agud may utilize man ang budget kay Fabson. Okay. By the way, may good news para sa mga empleyado, regular employees ang Iloilo City Government, K5 Ginny, makabaton sila sang 4% ka increase sa ila sweldo sa sininga bulan sang Agosto? Yes, kay Fabson, no, ginaprobahan naman dili sa Iloilo City Council ang resolution mo nga nagapataas pala sa sweldo sang aton nga mga City Hall employees diri sa may City Hall kay Fabson. So overall, ang budget nila is 403,991,312 kay Fabson. So effectively, August 2 kay Fabson, as well as ang coordination manibala sa ginpasar nga order ni Mayor or ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay Fabson nga salary increase do amo ni nga gina-approve ginasang council kay Fabson. Okay, so may good news para sa mga empleyado sa syudad. Salamat yun K5 Ginny. Sige kay Fabson, ini nga balita ang gadulon sa inyo sa DTX Copemex nakakapaghanana kag detox sa report ng gikan sa Iloilo City Hall ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon na balita sa Servisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM, Hampion Report. Sa regular nga sesyon sang sangguniang panlunsod subong adlaw, nagpasar sila sang supplemental budget number 2 nga may budget allocation nga 411,355,313 pesos and 50 centavos. Ang supplemental budget number 2, ang budget office allocated around 19 million. 19 million pesos sa pag-increase sa kapin sa masobra 2,000 ka mga regular employees sang Iloilo City Government. Maka-enjoy sila
Sang 4% ka increase ang ilang asweldo sa siningabulan sang Agosto. Ang Iloilo City Council unanimously nag-approve sang across the board salary increase. Ang City Budget Office ng pahig nga wage hike is in accordance sang Executive Order number 64 ni President Ferdinand Marcos Jr. nga nag-provide sang updating sang salary schedule para sa mga civilian government personnel. Mga kabatos, 4% increase. Congratulations. Abay pang balikan naton with your salary increase. Balikan ninyo sang maayo nga serbisyo ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Para si Kakipay Ralph Mosqueda. O alang-alang kita no, ma-commercial kita na, mabalik lang kita dugay-dugay. Standby Kakipay Ralph Mosqueda. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon na istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang mga Ilonggo, naka-D3 Bio na. Ang mga Aklanon, naka-D3 Bio gon. Lahat ng Pinoy, mag-D3 Bio na. D3 Bio. Pagkapagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan. Wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton naging tukod. Daw kasubong sang isa kaayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakarang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda namin talaga. Sa K5 lahat ko yan napakinggan at saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo, kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugtaw ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga
tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakaka-relate at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi iba ang mga tao, siyempre mga tao, kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ng part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. Na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa mo kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sinang senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulaw na Vilonyo, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung idira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon na nga time, ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon, may point sila nga mabuol kung wherein nga kada bulan ay ma'am, nanalo ako ma'am, kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano, nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga-help man sa amon wherein nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonyo, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back from party party. And together, we will continue this morning towards to the sky. and the next really fight. The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to bring us to where we are.
MBPS. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga Kaki-5. Para na si Kaki-5 Ralph Mosqueda. Ang latest nga investigation. Parte ni sa pagransak para sa Iloilo Supermart nga ang latest nga investigation. 1.5 million nga cash ang nakuha. Ano pagid ang dugang sining development Kaki-5 Ralph? K5 News FM Kampiyon Report. Kaki-5 Ralph. K5 dyan ito matita ang interview naton sa kay Police Major Police Colonel Kim Ligada angot sa sining pagsulod sa Iloilo Supermart Kaki-5 dyan dalas mga itabok sa yari si Police Colonel Kim Ligada. Ano karon ang imo nga order sa Haro Police Station headed by Police Major Shacon sa pagsulod sa Iloilo Supermart, sir? Actually, kahapon, ginmanduan ko ng tanan kong station commanders na mag-coordinate sa mga malls, no? Tagang mga financial institutions na mangin alerto sa pag-obserbar sa ila palibot kay ang mga amuning mga insidente hindi gawa ma-detect, no? Kay nagapang ubra sa mga tunnel sa dalom. So dito sa Iloilo Supermart may mga indicators nga before siyang natabo ang pagpangawat siyang kahapon. Days before may mga mapatian na daw kapang tiltig. So if may mga amon na makapareho sila ng mga unusual na mabatian sa palibot, iga-report na sa amon. So ginpa-coordinate ko ang mga station commanders ko sa tanan ng mga financial establishments, kag malls, para sa ilaman nga seguridad, no? Kag ang mga pag-checkiyar sa mga CCTV cameras kag other security preparations pareho sang night watch or night guard sa sulod sa mga mall dapat i-consider nila na so that hindi matabo ang kapareho sa kahapon. Sir, nagagwa nga do initially termite gang ang nagasulod diri kay taga Bacolod. So doon mo na siya gimanang insakto nga sila nagsulod. Ang termite gang hindi lang sa Bacolod, no, na may natabo dito pero may natagakatabo man nga mga kapareho sini sa ibang nga parte sa Pilipinas. Okay. Actually, madamo nga mga insidente na tabo sini sa mga Gaisano malls all over the country. And usually, pag may medakpan sini, mga among suspetsado, mga taga dito sa Cordillera, no? Kaya sila ng mga mayos, mga magbubuo sa mga tunnel, mga mining. Mining mo. May kapareho mga kaangay nga insidente sa una, diri man sa Antique, kag diri sa ato man Iloilo. More than 10 years ago, may mga nadakop kita nga suspect nga mga taga dito. So we cannot discount, those are just possibilities. We cannot discount man nga may mga local man nga kabalo sa mga Muslim, pero we have historical data show that ang mga kapareho ng mga insidente perpetrated by those persons nga mayo sa mining. Oo. Na-mention mo, sir, hindi man pwedeng ngaway sa mga local participation na dari nga mga kabalo magpangransak or do nagagawa nga do mga lookouts nila, sir. So daw muna nung muna nga nasa ulo nila kundi sila magi. That's a possibility. Kung basihan, sir, kahit sa drainage sila nag-agi, gina-consider naman ang mga nag-obra sang kanal nga ni, sir? Kaya at the same time, ang nag-obra sang drainage sang establishment? That is a possibility, no? Nga kung mabalaan nila ang dagan sang drainage. We will also look into that.
Sa part sang mall management, sir, so far, nag-cooperate mo sila sa inyo? Oo, nag-cooperate mo sa amon ang Libre Supermart. Oo. Kung ano ang mga kinangalanon, ginakuha man nila. Provide. Okay. Sa kwan, sir, sa kay Major Shafon, wala ka man may ginbutang nga timeline nga para masolbar sa ining tempo ang pagpangransak, pagpangawat sa Iloilo Supermart? Ang ining insidente, it's mabudlay kung pag-obrahon mo nga ginadalian mo. No? So, timeline is... K5 Ralph? K5 Ralph? K5 dyan. Oo. Si Police Colonel Kim Ligada. Pero subong daw ay pagid siya sa suspect, tamak buron? Buron? O basi ko na nadala sa anod sa tubi? Hindi kayo may nagambalabi nga Mayor Jerry higher place. Kulang tong 250,000 da? Kulang, may ko na sa 50,000. Okay. Tingalano ko gamay ko na sa reward daw. Basi maloon ta na, basi kon madugangan na dason nga mga inadlaw. Damo kwarta si Daking. Ay, kwan kwan man, malon niya si kwan Si kwan brada nga gasugin nga, grabe nga leader bla. Nga yung barangay daw, way ganik labat sa katos butante. So, tangke ka si Lane? Oo. Kabaratom lang si Nanti, ito ka nga na nila. Basta ara na siya sa... Paminagat mo ko napon. Oo, ara na siya. Ito ka nga nila 250 para mag-500. Para maging intos, bisa pa paano, magkatudlo ko na kikag dyan. Sa mga politika, ganito, kadasig sinyo. Do piho, kano? Kung ako ni sa Iloilo Supermart. Oo. Kadig ka sa bulig mo ni sa mga police station sa haraw ko sa city mo. Number 1 yung manubulig mo. Hindi nila sa pagbulig sa city kung hindi ka solbar ang city government ang pagsulod sa ilang opisina eh. Tiyo ganito, kita mo mga signboard na, tanan-tanan damo na bulig na sa Iloilo Supermart mo. Kag hindi lang sa bulig sa syudad, kag sa pulis ha. Personal ka bulig man sila sa mga pulis kag sa mga kilala nila. Di ba? Nawian nila establishment tapos tapos sa punto nga ay kahapos-hapos sila sudlon basi kon gabulig ka mo sa city government kag bulig mo sa pulis. Tapos may kinanglanon niyo bulig sa pulis, way sang mabulig pulis. Gani. Di ba? Sino kalaway mo sa part ni Iloilo Supermart? Oo, mo gani. Tiba daw iti kwanta, tagaanta na jotay nga na tsansa kay ti kahapon na ning tabo, kabay pang may magrinabuab naman nga mga balita parte ni sa mga suspect ni sang termite gang. Termite gang ko no. Grabe nga termite gang no, anay. Anay ko sa minto. Grabe kani nga termite no, grabe nga anay sa siminto tudot lan nila. Base ang siminto niya ni nga na otot sa anay ubo. Tinabakod mo ng ubo. Ang ubo nga bakod ng ubo na kay ang mga salesman niya sila taga DPWH mo. Magutabla si Sir Charlie Sustinto bla. Anong salesman sa ubo? Oo, mga taga DPWH. Grabe ba? Diba, magkota ba din yung termite? Kung may nadaktan nga termite, kung ano bala ka ba ako ng siminto itong igamit kay drainage, bako lang na human yung drainage mo? Dugay na na. Dugay na na. Hindi ang drainage na. Bako na na. Ang drainage sa Tabok Suba, dugay na. Mga kuha na guro, mga 5 na o 6 katuig. Ubo, ginawa ko igamit. Why patuya ang ubo sang ginaobra na? Sobra plan na. Ubo lang po nga katultutunlan. So kapos ato so tipik ng termite, no? So kahapos lang man galit yung tigon G5 dyan. Tiyan mo na nga ginapautukan Manila gali kung paano sila makakwarta, no? Gani. Imagine sa drainage ka maki. Tapos dito ka man yung doon kayo magkaroon ka kanuhay eh. At sige, ulat-ulaton tani kung may mga development ang polis tao. Yes, nakita dyan. Okay, salamat kid, birthday boy. Tuway kita na. Sige. Popcorn ito. Karon may
Sige kay Pep Jason, siling ko gani. Kang ginatigan ako to nga para sa malaumaw ng tugong anay. Siling ko ni gani pagtugong sa malaumaw to. May ato to nga presidenta ni, gali ato sa balay to. Baw? Isa kalungnik nga president ngalan niya. President nga. Oh, president. Oo, nagigay mo ng type of election? Hindi, subong na yan. Oo, ibag ko na. Oo, sige. Mapait mo na ako ng balik kay Pep Jason, kay Pep Paul. Depende sa Paris, Papod kay Pep Jason. Kung ay karon sa may mga kuha, ti padala ko lang baya picture. Sige kay Pep Jason, di tanoy ko na makuha. Ikuan lang, i-post ko lang karon. Kung ay sa may makwato, kasi damo pa man na okasyon. Damo man. Ati, sige. Upod kay K5 Ball, K5 Ball, K5 Karen, K5 Jason, ako naman sa K5 Ralph, Dili-Dilim, Skida, para sa kampiyon ng balita. Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Madamogin nga salamat sa report ni Birthday Boy. K5 Ralph Mosquida. Sa gitna ng dilim, ako ay Mga kita na DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Sa mga panahon, dapat ang ginakaon natin, ginainom ta, dapat healthy. Mga pikita healthy, DTX Coffee Mix. Amo ning kape nga healthy, bangod kay himo inisang amarguso, panit sang tubo, kag chia seeds. That's why nga healthy. Kung makahigop ikaw sang mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw nga namit nga kape. DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Nasatisfy ka galingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Ag sa mga coffee lovers nga gusto nyo creamy coffee, mag Pre-Bio Coffee. Healthy coffee, Pre-Bio Coffee, bangod kay Pre-Bio Coffee, probiotics plus probiotics with moringa oleifera o kon malunggay, that's why nga healthy. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-Bio Coffee. Mga di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee or i-order nyo sa Lazada. Idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Sa mga adlaw may libre nga consultation kag check-up. Huwag sana diri sa Ilo Pislit, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Orby Street, lapit sa public market sa Miagaw, Iloilo. Sa man, libre man niya consultation and check-up today until 5 p.m. sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center dira sa Salvacion Street, Pasig City, mga kakifay. Si Governor Art Defensor Jr. ginaulat pa ang update sa Iloilo Capiz Aklan Expressway o kung ang natawag nga IKX. Ito isa ini ka madasig nga magbiyahe mo sa bilog guys sa Sampanay nga magalin diri sa syudad sa Iloilo pakadto sa Capiz kag Aklan. Tatlo ni IKX sa manang Iloilo Capiz Express, Iloilo Capiz Aklan Expressway, IKX. Di mga expressway nga ini, di may toll fee ina. Di ang importante na nga madasig Agon well-maintained man lang ang ining IKX. Isa sa mga ginaplano nga iga-construct on kwani mo public-private partnership. Kung magkatulad sini nga dalagko nga mga proyekto diri sa Isla Sampanay, ang ining Iloilo Capiz Aklan Expressway or IKX
na magahalin sa siyudad sa Iloilo, probinsya sa Iloilo, probinsya sa Capiz, kag probinsya sa Aklan, pagkadto sa Katiklan. Maayo ini kahit makita naton nga may mga dugang nga mga dalan, mga road network diri sa aton sa bilog nga isla sang Panay. May nakita time mga kaki-5. Balik kita liwat boss sa 11 Mbps. Sa ngalan Santa Mena Women of Key5 News FM Iloilo. Ang inyo kaki-5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Key5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at